Hello everyone, norok jotto no lamsogo ani YouTube channel te video ke talbo norok no lamsogo omo blog no norok pulan simi paithak jara nai tongdi ang 2-3 বছর কাখানা ইউটিউব ভিডিও সিরিজ গিয়া নরক যতন সাইমান খানা আং কাইজা খানাইনে আং 2023 ও কাইজাগো আং দেন আনি বেবি অংখা তাবুক 8 মান্থনি বুড়ি বুসা আংকাই ভিডিও নানিবো টাইম মায়া ভিডিও খাইগে তো অবভিয়াসলি এডিট রক খাইনা নাংনাইগে বছরাই তঙ্গো এডিট রক আছে খাই মায়া সরাই নসারনানি খারানানি মুথুনানি ইনকেবা বিজি কিসা ব্যস্ত আংকে ফোনবো আনি কিসারো problem mongkha phone hamliya angke ba video rok capture rok khai mali angke tabu new phone na kha bukha changkha rok bai kaisa kaini video hai no nogotong tutei tuma khaini ma kaisa kaini video share khaina na hini ne angke tabu ang nok phari tongo nok phar pai ne yango ani mamam bachaka angke bono tabu ang bam sanai bam yake kabo angke bamui nai kisa ador ma khlaio bini pore khaibono mukhang suruwi nai jaruwi nai haino hai jengbo phungni mai rok japai nai phungni mai japai khangkai joto jani ja thangpayo ama babu khai haba thango bufa khai kostuman thango bini kaka khai tuition thango te bini kaka rok tongmani bo rent thangpai jakte nogo koi kri jengma sangnai khai bini khiri suteri su khai ani ribu khiri khangke ba bono tabu sui tongo hai buthu phuru khai bono omono samungta ani hingke tabu ang rirok supai nai rid no tabu phran nai kahang khlai mamam ni ri no besla ale besla ri no nai thok jao chikon khlai ba cute oin tongo laita khlai bini kaka khoroksa no go sokpai ha nani kok ekdom mix oin tha du tripura kok bai nuate kok sa ani kok rong no te kuno hamya comment rok ta khais ding khlai tabu ani klo ani tokro rifre layo ani yago gamlang nui nai bok bukha songkha borong no adarok nai hini nai hingke tabu ang rirok phran pailai tabu rabar no phrani nai rabar kisa tongo buwa tinjari karimia laiba kisa kisi oin ta halai buno phrani ha rabar phran paine akon paine tabu yathiak suinai direct mamam ni bagi lunch songnai oats bai milk powder duine mamam ni bagi lunch songnai mamam lai tabu thuja ke buthu suni tabu ang songai tong bini bagi sajangnai ke buthui ba sakhang ka bono saranai thui ba sahlai kisa sao lemni mungsa saya ni mamam ke tabu sung bono sarpai kharpai ne sung mai sao ya koni ne sari lai wate si phaitela ha lai wate phaipana sung sabrum thanai hini ne gorji station o thangka ko bini nai bai bam jagai ne photo bujakha ani mamam busu excited train karani bagai bini life in first train ong nai ke sung bai ang bukhung ne camera nai siklai ne bukhai bini camera nayo angkha ani camera nayo busau bini sung ang sao ani sung bufa babu bam jagai ne photo bujagai tongrong ke yang 1996 ni train sokpai kha sabrum ni train ke sung tabuk train ka oinai sabrum thanani bagai ko train already sung gorjini simi seat mani phaijagan kai tabu bilonia station o sokpai ne kisa norong no phunugana hanai nai ani mamam train rogo tomaro khaitong hini ne phunugani bagai nongno phunuka ke actually sung sabrum o mela osi phaio ani buprang oro tongmani ba angkai buren tongo rong kai sabrum o boisaki mela ongoi tongo laio mela o phaimani singke o beluno nugui nai ani mamam sekeno nai thok jakha bo ekdom mokol sikarlia bokrogod nati sabisi nai siunke bono thaisa paire khabini hair band color bai matching khlai nai pink color ekdom mamam ni kosolongkha o belun bo bohai engaino oro kisa bathagi nai jeng tabuk mamam bo happy ongkha belun mani nai engge jeng tabuk sini bari sini mani paithai engge o koyango mamam ni belun nugui nai o cherai basa ekdom nana musuk jagai nai waisa nayo waisa kapsing ongo yang ani mamam ke happy moke belun marom tisi happy ore kisa mani paile ne hini jeng bathakha engke borobut bangi tongkha baini bagi bathagi tongkha engke ani video nona sa khainai thuja khai like comment share khainani tapuk di te malai ne norok bai next video o jotono hambai tata।